M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera. Abale anga okondeka, ndikulandireni solero pa 8 March chaka cha 2024. Ndipo kuno ku programu yathu ya Ambuye tiyankhuleni ife ana anu tikumva. Mawu athu oyamba kuchokera m'buku la Hosea mutu wa 14 ndi 2 mpaka 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Promise Eugene kuchokera ku Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Salimo yathu kuchokera Salimo 80 komanso mawu amutenga wabwino achokera Marko 12 ndi 28 mpaka 34. Amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Sitizalitchulanso kuti Mulungu wathu, pakuti ndinu amene mumachitira chifundo amasiye. Mawu a m'buku la mprofeti Hosea. Inu Aisraeli, bwerani kwa chauta, ndipo mumpemphe kuti mutikhululukire machimo athu onse. Mumvere pempho lathu ndipo tidzakuyamikani ndi mawu otamanda. Asiriya sadzatipulumutsa, akavalo ankhondo sadzatiteteza. Chimene tidapanga ndi manja athu sitidzachitchulanso kuti Mulungu wathu. Pakuti ndinu amene mumachitira chifundo amasiye. Chauta akuti, ndidzachiza matenda awo akusakhulupirika. Ndidzawakonda kwambiri, pakuti ndaleka kuwakwiyira. Ndidzasisimusa Aisraeli ngati mame. Adzachita maluwa ngati kakombo. Adzazika mizu ngati mtengo wa ku Lebanoni. Ziphukira zake zidzatambasukira kutali. Adzakhala wokongola ngati mtengo wa olivi. Adzakhala wonunkhira ngati mkungudza wa ku Lebanoni. Aisraeli adzapezanso chitetezo mwa Ine. Adzakolola tirigu wambiri. Adzachuluka ngati mpesa. Adzakhala otchuka ngati vinyo wa ku Lebanoni. Kodi Aefraimu adzachita nawonso chiyani mafano? Ndine amene ndimamva pemphero lawo ndi kuwasamala. Ndili ngati mkungudza wogudira nthawi zonse. Ndine amene ndimawapasa zipatso. Amene ali wanzeru amvetse zimenezi. Amene ali womvetsa azisunge. Pakuti njira za chauta nzolungama, ndipo olungama amayendamo, koma ochimwa amakhumudwamo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amutenga wabwino monga adalembera Marko oyera. Za lamulo lalikulu. Mphunzitsi wina wa malamulo adamva akutsutsana. Ataona kuti Yesu wawayankha bwino, Asaduki aja anadza pafupi namufunsa kuti, kodi mwa malamulo onse lalikulu ndi liti? Yesu adamuyankha kuti lamulo lalikulu ndili, tamverani inu ana Israeli, chauta Mulungu wathu yekha ndiye Mulungu. Motero uzikonda chauta Mulungu wakoyo ndi mtima wako wonse, ndi moyo wako wonse, ndi nzeru zako zonse, ndi mphamvu zako zonse. Lamulo lachiwiri lofana ndi limeneli,
uzikonda nzako monga momwe umazikondera iwe mwini. Palibe lamulo lina loposa limeneli. Mphunzitsi wa malamulo uja adati, ayi mwayankha bwino aphunzitsi, monga mwaneneramo nzoonadi kuti Mulungu ndi mmodzi yekhayo, palibe winanso koma iye yekha. Mwalondolanso ponena kuti chinthu chopambana ndicho kukonda Mulungu ndi mtima wonse, ndi nzeru zonse, ndi mphamvu zonse, ndipo kukonda mnzako monga umazikondera iwe wemwe. Koteroko nkoposa kupereka nsembe zopsereza ndiponso nsembe zina zonse. Yesu adaona kuti munthu uyo wayankha mwanzeru. Tsono adamuwuza kuti iwe suli kutali ndi ufumu wa Mulungu. Ndipo kuyambirapo padalibenso wina amene anayesa kumufunsa kanthu. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, lero tikupanganso chaka cha St. John of God, mtumiki wa anthu ovutika. Ndikanakonda pang'ononso lero tiunike Salimo 80. Ana a Israeli atasowa chakudya, Mulungu anawapatsa chakudya, dzina lake manna. Timanena pa nsembe ya misa, popeza kuti ufumu, mphamvu ndi ulemerero ndi wanu nthawi zonse. Misa iliyonse timanena mawu amenewa, popeza kuti ufumu, mphamvu, authority, uleme, prestige ndi wanu nthawi zonse. Mphamvu za Mulungu zimaoneka pamene mphamvu zathu zafika pothera. Ife pamene tafika kuti apa sitingakwanitse ndi kuoneka kuti zatheka, ndi pamene timadziwa kuti uku kwina kundimagwira sine iya. Kuti iwe unadwala apita nawe kuchipatala, madokotala achita zawo zonse ndikupatsa mankhwala, ndikufika ndikumwa ndikumaliza, iwo ndikunena kuti unotaka baka angodikirani. Mwamwa iwina ndikubwera kuchokera uko kufika ndikugwada, ndikunena pemphero. Posiriza pemphero lija, iwe ukhala pansi kumva mkati mwako china chake chimayenda ndithu. Kena kakuitanisa phala, tabweresani phala ndidye, anthu kuti zona kwapa kupasa phala kudya, kena kuti ndikhazikeni pansi, kukhala pansi. Kena kuti ndikufuna mphepo, anthu koma zimenezi zili bwino kupita kukhala pansi, kena kaya basi kuona wamba kwamba nkhani. Awawa bwanja ali ayi, wina anangubwera mkulu, auchena anangubwera pano anena pemphero awo, mene apita tanguona iwo akuitanisa chakudya. Mphamvu za Mulungu zimaoneka pamene mphamvu zathu zafika pothera. Abale yanga okondeka, lero Ambuye Yesu akutitengera ku maphunzitso a Chiyuda amene aliyense amayenera kuwadziwa pa mtima. Ayuda amakakamizidwa kukumbukira malembo ochokera kwa Mose monga momwe analembedwera, ndipo osachotsapo kapena kuonjezera liwu lina lililonse. Ndipo mawu awa analira kuwadziwa, Deuteronomy chapter 6 verse ya 4 mpaka 8. Mukapeza mpata mukawerenge, ndipo mawu amene amanena kuti aliyense Muyuda anayenera kuwadziwa, ndipo anali ngati malangizo oyenera kuti uzichita chani tsiku ndi tsiku. Mwamwayi mundilole ndiatsatire mawu amene akuti chauta ndi Mulungu wathu, ndipo ndi mmodzi yekhayo. Muzikonda chauta Mulungu wanu ndi mtima wanu wonse, ndi moyo wanu wonse, ndi mphamvu zanu zonse. Muziwasunga bwino mu mtima mwanu malamulo amene ndakupatsani lerowa. Muziwaphunzitsa mwachangu kwa ananu kulikonse kumene muli, mutakhala pansi, nyumba mwanu, kapena muli pa ulendo, kapena mukupumula, kapena mukugwira ntchito.
amangeni pa mikono pano, ndipo mwayike pa mphumi pano, mwayike pakati pa maso ano, alembeni pa mphumi pa zitseko za nyumba zanu, komanso pa zipata zanu. Pamene mukulowa muchipata chanu muyikepo mawu. Awa ni mawu ochokera mu Deuteronomy, ndipo ni mawu okoma. Moto 6 ndime ya 4 mpaka 8. Tikakawerenga tipeza mene mumuli ife lero tikanechera kuti catechism, kuti chinthu chimene umachikonda sumafuna kulekana nacho. Inde ife tikoza kunena kuti amaonjeza, amamanga mpaka kuyika pa mphumi, amayika pa mikono. Zonsezi cholinga chinali chokuti asamayiwale, azikumbukira. Monga mene Kristu wakatolika angavalire kolona. Kuvala kolona ndikumayenda, ena ndikunena kuti mukuvala zimene chifukwa chanu, kuti ayi ine sindinganyoza amayi Maria. Kunyoza amayi Maria ndi kunyoza Ambuye Yesu tu. Muzikayika malamulo amene wangakhale pa khoma pano, mukakhala mukamacheza muzayang'ana malamulo amenewo. Deuteronomy 6. Tsopano tikayang'ana mkati mwakemo, ndi mawu amene amafuna kulembeketsa kuti umukonde Mulungu ndipo uziyenda naye kulikonse uli pa ulendo. Usunga yende ulendo wa utali ndikupakira suitcase yako, ndikukonza katundu, ndikusiya Bible mbuyo. Pali zinthu zimene sunani kuiwala nazo. Kolona akhale nawe pamene ukuyenda ulendo. Bible lako likhalepo, ngati mwayulipo buku lako la nyimbo ukhale nalo. Kuti ilipo nthawi imene ukuyenda ulendo wa utali, ukoza kutenga buku lakolo ndikumayimba mu mtima, uku kaya uli mbasi, kaya uli mu ndege. Kukonda Mulungu ndi mtima wako wonse, ndi nzeru zako zonse, ndi mphamvu zako zonse. Abale yanga okondeka, munthu amene akufuna kuchita bwino pa moyo wake umayenera kukhala ndi chinthu chimene suyenera kuchiyiwala. Nthawi zina ndinagula pena pache kamunda, ndipo ndinafuna kuti kumunda kumeneko ndichiteko zimene ndikadatha. Ndiye ndinafuna kukhala ndi ziweto zonse. Ndinafuna apo pakhale ng'ombe, ndinafuna apa pakhale nkhumba, ndinafuna apa pakhale mbuzi, ndipo zimatheka. Ndinali ndi abaka, ndinali ndi nkhuku tembo, nkhuku zosanena. Ndiye ndidatengana kupita kumalo kwangako ndi nzanga wina. Ndipo titafika kumundako, ndinamuonesa zimene ndimachita. Ndipo nzangayo anandiuza kuti, David, you can't do everything. You can't. So ungate kuchita chiti chonse. Muziweto zonse zili pazo, choose one or two. Usankhe chimodzi kapena ziwiri. Andi mtima wako uike pa zimenezi. I say, taona mine, taona ndinamumvetsera, sinafuna kutsutsana naye, komabe anaziwa kuti chimene wana sinachivomere. Ndinayamba kuyendesa, kumaloko kunali anthu ena. Kumapeto kwache ndinaona kuti nkhumba zimalephereka. Zimafika pena timayenera kuzigulisa, ndipo kholalo tinalisandutsa kukhala warehouse. Mbuzi zimasowa khola kupanga repair kawiri, ndipo zinafika pena mbuzi zija nkhuku ndembo agalu amabwera kuchokera kunagwira, ndipo pakhola pa panasala chinthu chimodzi, ng'ombe. Ndipo titayenda siku lina tikuzunguliranso, titafika ndiye ndinamuwuza kuti aseye zina ziyosezi zachokapo zasala ndizi. Ndiye anandiwuza kuti ngati suyikaso mtima pa iziso zipita. Mwamwayi ndinayikapo mtima. Chimene ndanenera nkhani imene ndichoti pali zinthu zina zimene ifeyo siti munsiye Mulungu. Mulungu amayang'anira njovu, Mulungu amayang'anira mbalame, Mulungu amayang'anira china chilichonse. Iyeyo ndiye Mulungu. Koma ifeyo
tizikhala ndi chinthu chimene tingathe kuyikapo nzeru zathu zonse ndi mtima wathu wonse. Mukufuna inuyo kukhala kapenta, mukhale kalipentala, ndipo ukalipentala uzakupasani ndalama. Inu ndinu telala, muzigona usiku kulota za utelala. Mama akukacha muziganiza za utelala. Siku lilonse paliponse mukaona mtu avala chovala, muziyang'anapo utelala. Ndipo inuyo muzakhatela namba 1. Inu ndiwopika, muziti kupita kulikonse akapika nsema mkamadya, kungoyigwira nsema ndikonena kuti nsema inalumpha moto. Analepera chakuti. Ndiwo inkhuku iyi anachulutsa mazi. Nkhuku iyi anayilanda moto. Pachiri chose paine ukala chintu chimene iweyo umachikonda, ndipo chimenecho uike mtima wako. Ndanena zonsezi ndifuna kunena chani. Kukonda Mulungu ndi nzeru zako zonse, ndi mphamvu zako zonse, ndi mtima wako wonse, ndipo kenaka ukonde anzako monga amene umazikondera yomwe. Ukazangofika kuti iweyo umakonda Mulungu ndi nzeru zako zonse, ndi mphamvu zako zonse, sungachite chilichonse opanda kumutchula Mulungu. Sizingatheke kuti ugwire ntchito iliyonse opanda kumutchula Mulungu. Chifukwa chani? Kwa iweyo Mulungu ndiye gawo namba 1. Kuti zanga ziyende, Ambuye ukufuna uyende ulendo, ukunyamuka ulendo wa kutawuni, ukuchoka kutawuni kupita kumuzi, osatchula Mulungu kudalira driver. Amba ndisangalasa abale athu achipembedzo cha Chisilamu akayenda kulikonse ikangukwana na nthawi yawo. Kaindi pa airport amatenga salu yawo kutenga kuyala hapo, ndikuzagwada ndikuzayirama kunena mapemphero ache akamaliza akachoka pene muthaika kwana kupinda salu yache ulendo kakwera ndege ulendo kumene akupita. Kunyadira kuti kwa iyeyo chipembezo sisi kula chisanu. Chipembezo ndi ntchito ya siku ndi siku kwa iyeyo, every day. Kwa iye pemphero ndi chochenera kuchichita siku ndi siku. Umamva chisoni kuona Katolika amene kwa iye siku la Mulungu, kukacha la Mulungu, kuvala kubwera kuchalichi la Mulungu ndi Kristu lolemba paka loweruka, munthu wakuba chimbala ngondo chozi wakutukwana chaziwe. Sindikunena kuti ena mina mapemphera usapanga ziwerewere, koma ukamapemphera kawiri mwayiwo mumabwera nthumazi, chimo limayamba kumakuopa lisana kuyandikira. Mwa Yesu Kristo Ambuye athu. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.